Pengajian jinoe ka meuratai bak hotel kedai kupi bak galon. Seulama udeb lôn, hana lom lôn kalon ureuëng hadir pengajian Taskafi di galon Sigli, 3000. Kurusi disediakan 2000, han sép, payah duek ateueh tanoh. Di Talo Masjid Raya. Jadi, ukeue, meunyoe pakat. Ilôn saban adat sidroe, saban hana leumok, cuma ka takalon bak teumpat laén ramé, inoe hana tikhan meuseujid pih. Hana peue-peue cit. Nyoe mungken ukeue pakat lah ramé bacut. Jadi, le teumpat di Malaysia pun na lapan boh majlis taklim lôn isi buleuen nyang ka likot, langsung sistem tanya jawab cit, hana lé materi. Na neujok nomor kah? Ha. Jadi, dang-dang nyan kirim dulu pertanyaan. Di lagée geupeugah bunoe, Taskafi nyoe ka diteueng sayeue, ka trok u Eropah. Taskafi Skotlandia, Denmark, Norway, dan Skotlandia, Brunei, Jakarta cit ka trép, DKI. Jadi, ke depan mungkin akan taadakan pelantikan pengurus se-Aceh dan luar negeri. Nyoe leubeh inoe di halaman Masjid Raya. Kadang-kadang sekitar buleuen 8 tiga ngon musyawarah akbar Partai Adil Sejahtera Aceh. Baik, hadirin dan hadirat yang berbahagia, dengan saya sampaikan tadi bahwa malam ini kita memiliki waktu yang luas, yang panjang untuk tanya jawab dengan kita bersama. Dan kami informasikan bahwa acara ini juga disiarkan langsung oleh Radio Kru 93,6 FM Aceh, Inspirasi Spirit Hati, kemudian juga Radio Bendara 92,8 FM, dan juga live streaming radiokru.com dan Mudi TV. Dan pada kesempatan ini, bagi para pemirsa pendengar di rumah dapat menghubungi nomor 0812 6946 2010, 0812 6946 2010. Dan sebelum kita mulai pada pertanyaan, sambil bersiap-siap untuk memberikan pertanyaan, maka kita selingi dulu dengan qasidah dari grup Qasidah Ar-Ridwan Aceh, Dayah Palupuh Kuda Bayu, Aceh Besar. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. سبحان من ذكره عز لذاكريه، فهو الجليس له. الله، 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 الله. سبحان من ذكره عز لذاكريه، فهو الجليس له. الله، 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 الله. إذا اجتمعنا فذكر الله بهجتنا وأنسنا أينما كنا في ذكراه. سبحان من ذكره عز لذاكريه، فهو الجليس له. الله، الله، Allahu, Allahu. Ahlun wafahum liman wafahum. In rumta tahya faqsid ribahum. Ahlun wafahum liman wafahum. In rumta tahya faqsid ribahum. Kullul baraya lahum ra'aya, bahrul 'ataya liman atahum. Ahlun wafahum liman wafahum. In rumta tahya faqsid ribahum. Shalli wa sallim, Rabbi wa an'im, wa jud wa akrim li Mustafahum. Ahlun wafahum liman wafahum. In rumta tahya faqsid ribahum. Ya ahla baitin Nabi as-sayyidil Arabi, lakum madadtu yadi fafarriju kurabi. Ya ahla baitin Nabi as-sayyidil Arabi, lakum madadtu yadi fafarriju kurabi. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadhr bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Ya ahla baitin Nabi as-sayyidil Arabi, lakum madadtu yadi fafarriju kurabi. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nizar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. Baik, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Taala, malam ini kita mulaikan langsung saja dengan majlis pertanyaan masalah ilmu. Dan untuk di awal ini kita akan persilakan dulu untuk sahabat-sahabat kita yang ada di Masjid Rahman itu dapat bertanya langsung, sebutkan nama, asal dari mana, pertanyaan singkat, padat dan jelas. Dipersilakan. Ini dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama lôn Wan Marhaban. Saya merupakan salah seorang penyuluh. Pertanyaan, langsung pertanyaan, bahwa dewasa ini takalon le that dakwah-dakwah yang dilaksanakan oleh semua kalangan. Termasuk sekarang dakwah itu dilaksanakan oleh kaum hawa, ureueng inong. Dan dakwah zaman sekarang, banyak dakwah dilaksanakan di media sosial. Pertanyaannya, bagaimana hukum kaum perempuan yang berdakwah di media sosial secara langsung, live streaming? Kemudian, yang menyaksikan dakwah, yang menonton dakwahnya adalah kebanyakan daripada geutanyoe ureueng agam. Mungkin ini pertanyaan, bagaimana hukumnya demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kemudian dilanjutkan pertanyaan berikutnya. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama lôn tuan mulia, yang mulia Abu, gurèe-gurèe banmandum serta hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Hadis sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Yang ingin kami tanyakan, mengapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghubungkan antara kebaikan dalam pemahaman agama? Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Masalah yang berkembang dakwah ureueng inong di media sosial. Salah geutanyoe ureueng agam. Biasa nyang peubuet manok agam. Nyoe manok agam hai tem peubuet. Beudôh lah manok inong. Ka beudôh manok inong, karu lah manok. Di segi hukum, ureueng inong han geubi kalon bak geutanyoe ureueng agam, geupeudosa meunyoe kalon deungon na peurhatian. Meunyoe kalon seukeudar bèk mupok bak rot, karena mupok leubeh lazat lom daripada kalon. Nyan wajéb. Ibarat kitab Matan Takrib, nazar nyang hareuem. Nazar berarti taterjemah tilék dari ujung rambut ke ujung kuku. Meunyoe ra'a, absara, kalon sepintas. Cuma di media sosial bukon langsung. Nyang hareuem kalon langsung. Meunyoe kon langsung, mudah-mudahan hana hareuem keucuali teujadi fitnah. Termasuk fitnah, muban takalon ingin tahu nomor HP lé phon. Karena jalur yang mudah terhubung adalah melalui alat elektronik nyan. Kemudian ka kontak dengan WA, Instagram, Messenger, janjian ingin ketemu. Ketemu ke ngopi bareng, nonton bareng. Nyan fitnah. Karena dalam agama geutanyoe, meunyoe bisa timbul fitnah, jangankan ureueng, bak pisang ka tapluek kulét luwa. Nan tu'oh. Bak pisang ka tapluek kulét luwa, tinggai kulét dalam kiban. Oh, takalon meuhayal ho laén, nyan padahai bak pisang. Ka hareuem. Jadi nyan keuh sagai huköm. Meunyoe geutem tôb droe deuh su mantong, nyan pih bermasalah cit. Walaupun lam kitab na cit geutuléh, "Sautul mar'ah laisat bi auratin." Secara mutlak kon aurat. Tetapi apabila timbul fitnah, hareuem cit. Saleuem mantong. Ureueng agam geubri saleuem keu jamaah ureueng inong. Nyoe sidroe sama sidroe cit hana geuyue. Ureueng inong ramé, trok geutanyoe ureueng agam sidroe tabri saleuem. Nyan nyang geuyue seuôt sidroe mantong geuculok jaroe lam babah, bék deuh suara asli lagée nyoe. Waalaikumsalam. Nyan ék nyang lôn teupeue huköm. Jadi, keusalahan tanyoe agam hana tatem cok keuseumpatan lé ureueng inong, ureueng inong jinoe ka geubeuet, ka geumeurunoe, ka le iéleumé, beureutoh ulée hana meuho ruah. Untông na medsos ka keuh rot media sosial geusampaikan ilmu gobnyan keu tanyoe mandum. Bahkan Rasulullah geuhubungkan kebaikan dengan memahami dalam bidang agama. Sibarang kasoe nyang lé Allah geukeuheundak keubaikan keu ureueng nyan, geugrak ureueng nyan lé Allah untuk mengerti di bidang agama. Nyan peutanda bahwa memahami di bidang agama adalah kebaikan dan han meurumpok keu barang gasoe. Geutaklek dengan iradah kebaikan, baru tergerak untuk memahami di bidang agama. Nyoe tanpa iradah Allah keu geutanyoe untuk kebaikan, han roh. Han roh tajak beuet, han roh tadeungoe pengajian, han roh saho. Tinggai dalam kegelapan kejahilan. Maka, alhamdulillah, walaupun hana neujak u dayah, hana neujak ke tempat-tempat pengajian, dengan na hadir malam nyoe hinoe, ka termasuk geutanyoe mai yuridillahu bihi khairan. Ureueng yang dalam program Allah geutanyoe untuk menuju kepada kebaikan. Alhamdulillah. Baik, kita lanjutkan dengan pertanyaan berikutnya di majelis ini. Kita persilakan untuk pertanyaan berikutnya. Silakan berdiri untuk bertanya, sebutkan nama, berasal dari mana, pertanyaan jelas, singkat dan padat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu dan juga para hadirin dan hadirat nyang na bak masjid nyoe. Semoga geutanyoe dalam rahmat Allah. Amin. Lanjut Abu, na saboh pertanyaan bak tuan, terutama lôn tuan Mahdi, lôn salah sidroe kadus di Kampung Baru. Jadi Abu, mengenai sidroe ureueng chik dan juga sidroe gurèe, apabila di saat geupeurunoe aneuk dan murid, han jeuet-jeuet di aneuk dan murid nyan, sehingga ureueng chik dan gurèe putôh asa. Jadi nyang jipeutanyakan Abu, sidroe gurèe dan ureueng chik nyang putôh asa di saat geupeurunoe aneuk dan murid, peue keuh na geuh syirik atau kiban? Mohon penjelasan dari Abu. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita silakan satu lagi sebelum kita masuk kepada pertanyaan dari pendengar di rumah. Silakan. Baik, kalau belum ada, Abu bisa langsung, ya, berkaitan dengan gurèe ataupun ureueng chik yang putus asa dalam mengajar. Terima kasih. Tugaih geutanyoe sebagai wali, umu aneuk 6 thon, wajéb tapeurunoe nyang fardhu ain, syarat, rukon, sah, bateue. Neuingat, umu 6 thon. Pakon? Umu 7 thon lé wali wajéb geupeurintah aneuk seumayang, puasa, zakeuet hana ilèe, haji pih hana. Seumayang, puasa nyang ka teuntèe ilèe. Kan han mungken tanpa tapeurunoe tayue seumayang laju. Maka sithon lah limit geutanyoe sebagai wali bagi aneuk nyang na bapak, bapak, hana bapak, nèk, hana nèk, ditreun menurut nasab kepada abang, apa dan sebagainya. Tugaih geutanyoe peurunoe, kon peujeuet. Boh lôn tanyong, na tom geukheun lé ureueng peurunoe aneuk miet kon peurunoe peujeuet? Hana kan? Lagèe geutanyoe meh, lôn hana galak lagèe nyan. Itu ot, watèe lôn tanyong. Meuhan aneuk woe tinggai geutanyoe meh dong. Jadi tugaih wali dan guru peurunoe, kon peutunyok. Peurunoe dalam bahasa Arab geukheun irsyad. Na teuingat sejarah Nabi Muhammad sangat ingin apa geuh Abu Thalib beugeutem meuiman. Geupaksa, "Hai apa, sikrek mantong, asyhadu bèk neukheun jeuet cit. La ilaha illallah mantong neukheun sikrek. Kumdawa ngon Allah singoh meunyoe droeneuh geupeugah kafé, kèe peugah Islam." Han jeuet. Malèe ku ngon si Lahab. Malèe ngon ku si Jahai. Treun lah ayat nyoe peudoman. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallah yahdi man yasha." Gata Muhammad han sanggob tapeutunyok soe nyang galak gata. Allah nyang memberi peutunyok. Maka beutôi di taufik wa hidayah nyan beutôi. Tapi bèk salah pakai. Bèk bak pembukaan main bola tu. Pertandingan bola tu. Turnamen. Pidato lah bupati, wali kota, ujong di, wabillahi taufik wal. Nah, hana beutôi. Si taufik wa hidayah jeuet inan. Taufik main bola, hidayah bak main bola. Oh, hidayah bèk trom lawan. Hana cocok. Jadi han jeuet putus asa, karena geutanyoe putus asa daripada rahmat Allah, termasuk dosa. Tugas geutanyoe ka tapeurunoe, selesai. Peutunyok daripada Allah. Tapi Baik, Abu, berikutnya kita yang tamu kepada pertanyaan dari WA yang masuk di malam ini. Assalamualaikum Abu, salam takzim, izin bertanya Abu. Bagaimanakah status sebenarnya mengenai fidyah sembahyang dengan cara tolak beras? Kemudian, bagaimanakah status salat Jumat yang setiap kampung sudah mendirikan Jumat, tidak berdasarkan bentuk kemukiman lagi? Perlukah kita melakukan salat zuhur? Kemudian, pertanyaan ketiga, adakah amalan atau doa khusus agar istiqomah dalam ibadah dan agar dapat mengontrol hawa nafsu? Beri nang ka komen. Terima kasih. Fidyah seumayang model tulak breueh nyan politik. Meunyoe seumayang, nyang geuyue seumayang. Hana taseumayang, dosa, ka maté jeuet jikada lé ahli waréh ataupun gob. Kada lé phon, bék phon kon laju. Fidyah nyan saboh umpang yue tulak-tulak bak gob nyan, teungeut kan. Maka meunyoe ureuëng kaya nyan, bék turot-turot kamoe gasien. Kamoe gasien ék meubloe breueh 75 aré untuk sibuleuen. Tajok bak ureuëng-ureuëng nyang tem tulak-tulak beuna 40 thon, 30 thon. Nyan meunyoe lôn peugah seumeungeue. Nyang gét, tapeureulée ka tabeuramal lagée nyan, boh ubé hak droe laju. Padub thon peureulée boh fidyah seumayang sibuleuen 75 aré kali 12. Sithon padub, kemudian kali padub thon nyang peureulée, nyan baru ngon agam. Nyan manoe agam nyang lagée nyan. Almarhum Abu Keumala di Medan, watée geuboh fidyah meuninggai toke Aceh Kongsi, saboh moto puso breueh, kupre igoe, dan ureuëng rot deh nam, rot deh nam, tulak deh. Nyoe kifarah toke saman Aceh Kongsi lôn pih milék keudroe. Kalau terima, engkau lagi tulak keunoe. Nyan beumeunan. Cuma keudali jeuet geukias keupada puasa. Puasa keunan tom neudeungoe meunyoe han ék lé puasa geutanyoe ka tuha untuk siuroe silitée breueh. Geukias keunan seumayang, saboh seumayang keu rakaat ubé-bé na jih silitée breueh. Seudeukah. Nyan dali nyang ka biasa tapeugah, yaitu meulalu kias. Lôn teumé saboh hadis nyang jeuet keu dali fidyah seumayang. Neudeungoe mantong, hana wajéb neupatéh. Karena biasa meunyoe ata lôn peugah, ata hana goe peugah, jadi payah bak neupatéh. Dan ilôn ka jeuet keu tabiat, lôn mita masalah nyang beda deungon ureuëng laén. Na saboh hadis, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Bermula, nyang makna dayah. Bermula sedekah itu menolak ia akan bala-bala. Lôn tanyong bak droeneuh, soe rayeuk bala donya ngon bala akhirat? Bala donya jeuet taplueng, Jeuet talakée tulông uroe akhirat nafsi-nafsi, kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang siap mensyufaat kepada kita. Nyan hadis. Jadi, harapan geutanyoe dengan tameuseudeukah, tertolaklah bala. Cuman pakon geupatok, karena kias kepada puasa nyang ka na nas. Puasa jigantoe meunyoe geutanyoe ka han ék tapuasa, ka tuha that, atau sakét nyang hana taharab puléh, siuroe gantoe dengan satu mot, satu mot ka kamoe kira-kira silitée lah nyan leubeh, ka leubeh lom. Jadi meunyoe takalon hadis nyan ka leubeh kuat untuk boh fidyah seumayang, tapi bék tilée-tilée. Nyoe le beulanja, boh lah ubé hak droe nyan, ataupun hana ék bunoe that meusiteungoh, bék sampai 75 aré sibuleuen yue tulak 20 thon. Ha, ipe ciri-ciri ureuëng tulak. Jumat per kampung. Teuntang masalah le Jumat dalam saboh nanggroe khilaf. Peundapat peurtama, han jeuet le saboh untuk satu kecamatan. Karena masa Rasulullah sipat sagai seumayang Jumat, meuseujid le, yaitu Masjid Nabawi. Dum na jiôh kota Madinah. Kadang-kadang na nyang payah geujak beungoh. Meunyoe geujak ka rab cok uroe, han trok beungoh. Meunyoe di Masjid Raya Samalanga, peudada Ulim. Masjid Raya Samalanga, ureuëng jak seumayang Jumat keunan. Padub boh kecamatan ka jinoe. Peudada, Limbang, Jeunieb, Pandrah, Mamplam, Samalanga. Nam. Uroe jih saboh meuseujid. Jinoe lam saboh kecamatan, hai tabileung lé. Nyoe nyang teumpat tinggai lôn mantong, kemukiman Masjid Raya Samalanga. Uroe jih dua boh, Cot Meurak Tunong, Masjid Raya. Dua boh, satu kemukiman. Jinoe, hana tudum boh tabileung lé. Binéh jalan. Binéh jalan Medan Banda Aceh, ka na meuseujid na saboh. Tamong u dalam, bak Teungku Ar na gohlom seumayang Jumat, dua uroe teuk sang seumayang Jumat cit, ka na meuseujid saboh. Dan indah that, ureuëng kaya beugét. Lheueh nyan, ukeue lom, Cot Meurak Tunong, dua. Cot Meurak Barôh, lhée. Geulumpang Bungkôk, peuet. Masjid Raya, limong. Kandang, nam. Dari dua, ka nam. Jadi, meunyoe jinoe, jeuet tacok ulée lagée jameun peunduduek nit. Dari Masjid Raya Samalanga tajak keudée dua boh sabai, sagai rumoh. Rumoh Cok Aman, rumoh Aceh, rumoh Teungku Khalid, Teungku Ahmad Kunyet. Laén uteuen bak nyang gatai peubuet latang. Bak jeulatang, jalan hana, jak u keudée Samalanga, nyang na keudée Gampông Cina dan keudée Aceh. Gampông Cina, Cina meukat, keudée Aceh, ureuëng Aceh meukat. Uwak bak jeulatang. Nyan ban jameun. Maka saboh masjid dari Peudada Ulim. Jinoe ka le bisa berubah hukum. Cuma meunyoe mungkin tahindari bék saboh gampông, dua boh. Meunyoe laén gampông na cuntoh. Nyoe keu lam kitab tepi. Buet lhée droe ulama, bahkan peuet almarhum mandum tepi, Abu Tanoh Mirah, Abu Blang Bladeh, Abon Mesir Raya, Abon Tanjungan. Keujadian jicot meurak. Nyoe lôn cerita ata Samalanga. Phon sepakat masyarakat peugöt meuseujid barô. Ka mulai peugöt ata barô, nyang ureueng toe meuseujid tuha ka han geutem lé. Nyoe cit meunoe tanyoe. Dan khas ureueng Aceh nyan. Lheueh pakat beurangkapeue ujong-ujong ka reuloh. Jadi kan susah teuk keulompok nyang peugöt. Ureueng jih han geutem lé, satu kampung dua boh masjid. Na salah surah bacut. Watée nyan Gubernur Ibrahim Hasan. Meuseujid barô di Cot Meurak geujak tueng gubernur untuk resmi. Salah surah, meunyoe Jumat ta'adud pat nyang imam hinan sah, imam nyoe keu imum seumayang, peumimpin keunan sah. Nyang hana peumimpin payah i'adah leuhô. Salah surah watée nyan geupike deungon sigoe geujak gubernur lantak ngon kiamat sah gobnyan sabe. Kon meunan, tiap kali salat Jumat na imam, nyoe imam ka lheueh lôn kalon kitab. Tanggong jaweueb nyoe. Au na ibu. Naib, oh, presiden nyoe Prabowo. Trok bak kepala dusun. Geuchik dan kepala dusun nyang paleng ubit jinoe kepala dusun nyan naib. Jadi meunyoe ka ta'adud Jumat, hôi jak kepala dusun hinan nyan sah. Nyan nyang beutôi. Kon deungon tarasmi sigoe tajak tueng gubernur lantak kiamat di tanyoe nyang sah. Solusi nyang geupeugöt lé padub droe, peuet. Almarhum ulama geutanyoe geuyue peuseuk ceue gampông. Awai dua boh masjid dalam satu kampung Cot Meurak tunong. Kiban cara nyang meuseujid barô beuidong keu Cot Meurak barô. U barôh meuseujid barô nyan ceue gampông jurông peuseuk u tunong meuseujid. Jadi meuseujid nyan jiwoe Cot Meurak barô. Meunyoe jeuet taikot, taikot. Peuet droe ulama, sang ka lagée mazhab peuet ke. Dan di Aceh nyan rayeuk. Nyang meunyoe lôn hana si keulidée mantong mé-mé kitab. Jih, Abon Tanoh Mirah, Abu Blang Bladeh, Abon di Mesjid Raya dan Abon Tanjongan. Hana geuteurimong phon lé teungku nyang peudong meuseujid barô. Ingat geuh surah salah bunoe tapi. Kali jak gubernur pane na kon sabe sah. Óh dudoe lé ka padum thon, Abon hana lé, tinggai sang Abon Tanjongan di. Abu Blang Bladeh mantong. Abu Tanoh Mirah ngon Abu Mesjid Raya, almarhum, baru reulah Bupati Mustafa Gelanggang katanya. Jak peuseuk ceue. Nyan keuh nyang kana huköm dan keujadian. Ta'adud, ta'adud na muphom lé. Le-le teumpat seumayang Jumat ka le meuseujid. Bak geutanyoe baru peugöt meuseujid meunyoe ka pakat seumayang Jumat. Di nan Glogok ka meuseujid teumpat seumayang, peudong Jumat masalah laén. Meunyoe ka seb syarat baru peudong Jumat. Karena kelebihan meuseujid ngon meulasah, meunyoe meuseujid jeuet iktikaf. Teuntang masalah ta'adud khilaf, le-le teumpat seumayang Jumat. Phon that peundapat bunoe, hanjeuet. Nyang geugleng gaki, hanjeuet. Ataupun ubena rayeuk nanggroe teutap saboh berpedoman kepada masa Rasulullah. Peundapat keudua, jeuet le teumpat seumayang Jumat, tapi lhée boh syarat. Nyang peurtama, permusuhan. Ada dua kelompok, jeuet contoh GAM ngon RI itu. Nyang kana. Lam nanggroe nyan siblah deh, keudeh rot TNI, rot noe GAM. Ka hanjeuet sapat awaknyan. Ya, peugöt saboh-saboh meuseujid. Ya, ka dua boh. Meunyoe seb. Meunyoe nanggroe luwah that, meunyoe dua boh han seb, jeuet lhée boh. Padub-padub nyang seb. Hana payah nyang adah. Soe-soe nyang awai ka awai, hana payah meukarat-karat keutubah. Ka? Nyang keudua, Nanggroe luwah that. Singét meuseujid brat geudeh. Keunoe hana. Ureuëng nyoe geujak jiôh. Jiôh meunyoe sabit lam kitab, beungoh lheueh fajar geujak, trok keudeh ka lheueh seumayang Jumat. Nyan nyang geutuléh lam kitab. Dan jak, óh geukheun jak lam kitab, jak ngon tapa. Bèk neupeugah inoe kana honda, saboh rumoh kana honda limong, kana moto, hana muktabar nyan. Muktabar jak ngon tapa. Saboh teuk, nanggroe luwah, meunyoe tapeugöt meuseujid saboh, han le keu ubinoe raya lom, kon meu-ubé meuseujid Madinah pih baru lôt. Nyan ka jeuet le teumpat peudong Jumaat karena penduduk ramé that. Nyang keu lhèe boh. Nyan sah mandum boh awai boh teulat. Hana payah iadah. Cuma, teukeudi na ureuëng peutheun beu-iadah, hana salah. Meunyoe geudong bak peundapat peurtama, walaupun hajah na syarat lagèe bunoe, teutab hanjeuet ta'adud bak gobnyan. Meunyoe ka ta'adud, payah iadah atau nyang sah, atau nyang duluan nyang leubeh dilèe. Meunyoe tadong bak peundapat nyang keudua, jeuet apabila na syarat. Keumbali lom keupada saboh desa ka dua boh, nyan takalon ilèe, desa nyan ubé na luwah dan dum na le peunduduk. Meunyoe ka beurhajat, ka boleh. Meunyoe mantong memungkinkan satu tempat, tidak boleh. Doa, doa istiqamah untuk ibadat. Oh, doa. Lôn hana ahli bidang doa. Hantom lôn baca doa, meulheueh seumayang hana lôn dong imum lôn. Awak nyoe dong imum ideh. Jan-jan lôn deuek lé panyang-panyang that doa. Karena nyang geudidik lôn lé Abon jameun, beuet seumeubeuet. Awai di Mesjid Raya Samalanga nyan, tasbeh nyan hana. Lheueh seumayang, meudoa, meulhèe krek mantong, u balè laju jak beuet. Hana geudidik keu saleh. Maka hanya satu nyang saleh, almarhum Abu Kuta Krueng. Lôn na reuncana masôk golongan saleh. Lé ngon lôn geumat siblah sapo geuplueng ban saboh dayah, han jeuet saleh kah inoe, han jeuet saleh kah inoe. Nyan ingin beramal doa-doa, termasuk Hizbul Bahar, hana payah ék kapai meunyoe idong. Ureuëng Arab jeuet jak ngon tapak ateueh laôt. Geuteupeue lé Abon. Hai, peue ka, kacok tarekat doa. Han jeuet, beuet nyang peunteng. Singoh watèe ka ék ka seumeubeuet, ka lheueh ka beuet, ka amai peue-peue nyang na. Maka tinggai ayat kursi sagai. Laén Hizbul Bahar mula phai han jeuet, patah seumangat. Lheueh nyan peuseumah putéh, "Allahumma syattit syamlahum," nyang keumah gob ubena meunyoe idong, dan droe-droe keumah meunyoe salah. Karena hum nyan keu kafé. Tapi na saboh kaidah, "Kullu ayatin waradat fil kuffari tajurru bidzailiha ala usatil mu'minin." Tiep-tiep ayat nyang geulaknat, nyang geukeucam ureuëng kafé dalam Al-Quran, mukmin asi keunong kon ureuëng ujong. Sinut kan? Maka di Mudi Abon geutha. Na imum baca doa nyan, geukheun lé Abon bak lôn, ka peugah siat bèk nyang keumah keu mandum. Hai deungoe padé imum. Keunong drop. Nyang dong imum nyan bandua keunong drop, Abu-Abon keunong drop 22 uroe di Geurupoh Iték Sigli. Nyang keuh bèk nyoe kana bèk keulieb. Jadi, hana geudidik keu saleh, meunyoe kana ileumèe, saleh keudroe. Jadi, maka ilôn hana doa soe na jeuet lé. Bèk. Ha, ka jeuet nyan kali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, neutulông lôn. Ata kala kamoe, meunyoe kriet ni, a'inni neukheun. Karena kriet teuntèe, kon bak péng mantong kriet, bak doa kriet. Maka geumeupolitik cit, geutanyoe makmum geuyue deungoe imum watèe geumeudoa. Ka keudroe geuh, bèk takheun amin, meudoa keudroe. Na roh geutanyoe takheun amin. Ya, a'inni meunyoe keudroe. A'inna meunyoe untuk umum, neutulông kamoe. Ala dzikrika, beu ék lôn meuratéb. Lôn seubut, lôn ingat, karena dzikri itu dua tafsir, sebut ngon lidah atau ingat dengan hati. Nyan ka tingkat tinggi meunyoe ngon hati, tarekat Naqsabandi. Meunyoe ngon lidah, tarekat Syatariyah. Wa husni ibadatik, dan lôn beu tergolong dalam hamba Droen nyang baik. Ka jeuet nyan, tabeuet ukeue dan talom duek. Get. Baik, Abu, pertanyaan berikutnya. Abu, bagaimanakah hukumnya seorang istri yang meminta haknya kepada suami, namun sang suami tidak mampu memenuhi dikarenakan beliau sakit kronis selama bertahun-tahun? Apakah istri tersebut berdosa bila meminta cerai atau fasakh, pisah, karena baik lahir maupun batin sang suami tidak mampu memenuhinya? Lhèe boh. Pertanyaan berikutnya, bagaimanakah hukum pemanfaatan hasil wakaf yang tidak sesuai dengan tuntunan fikih? Siapakah yang berdosa? Allah tu. Seorang suami mentaklik talak istrinya dengan lafaz, "Andai kamu lahirkan anak laki-laki lagi, maka engkau jatuh talak." Maka si istri melahirkan anak perempuan, anak kembar, seorang laki-laki dan seorang perempuan. Jatuhkah talak? Dan juga kita ucapkan terima kasih kepada Radio Baitur Rahman 98,5 FM yang juga menyiarkan pengajian kita yang malam ini. Terima kasih. Istri minta hak, peue nyang di viral jinoe minta jatah, apa maksud tu? Meunyoe maksud dengan hak hinoe nafakah zahir, itu wajib. Meunyoe nafakah batin hana wajib, kecuali phon kon han hasil meuseutubôh. Jeuet dipasah, tapi 1 tahun tempoh melalui hakim atau KUA. Karena lam sithon na peuet boh keuneunong, saif, kharif, syita, rabi'. Saif khueng keunong tujoh, ureuëng tuha kheun beukah ulée buya. Kharif khueng bacut, syita ujeuen keunong sa, rabi' ujeuen peungeuréng. Syahwat seseorang bisa berubah-ubah. Maka lé hakim nyang na ureuëng na impotensi phon kon, nasi tu, impoten mantong. Bahasa gob nyan, na gét jeuet lôn. Impoten meunyoe phon kon han berhasil meuseutubôh, lé hakim geutempokan 1 tahun. Hana cit pasah. Ka lheueh sigoe mantong hana hase lé, mita ubat kuat. Hana pasah. Meunyoe nafakah lahé, nyan na patokan. Ureuëng kaya, padub tu? Dua aré. Dua boh mon, siaré berarti. Ureuëng sederhana, saboh. Kiban lé nyang nonton. Nyan nyumpung KUA. Penyuluh, penyuluh. Jadi, na patokan lhée boh tingkat. Meunyoe gasien mungkin fanadhiratun ila maisarah. Preh pajan na péng. Jadi harus bersabar. Cuma geubi peuluang lé agama geutanyoe apabila lakoe han ék dibri nafakah lahé jeuet pasah. Meunyoe lakée taleuek nyan gata bacut. Karena meunyoe jalur ureuëng agam, taleuek, jalur ureuëng inong pasah, tapi ada ketentuan yang boleh pasah. Meunyoe hana salah limong. Hukum wakaf. Biasanya wakaf na nadhir. Orang yang mengatur, kan nadhir makna lughat. Nadhir makna lughat ureuëng nyang kalon. Nyang hana fungsi sapeue. Ureuëng nyang mengatur wakaf tersebut, hasil jih ho gobnyan tentukan. Apabila menyeleweng, kon lagée maksud daripada ureuëng wakaf, nyang dosa nadhir. Teukeudi hana nadhir, secara resmi soe nyang tangani hasil wakaf nyan geusalurkan kepada kon teumpat droe sebagai mauquf alaih, dosalah ureuëng nyang bertindak. Suami geutaklek taleuek ureuëng inong ngon lahé aneuëk agam. Hawa that keu aneuëk inong. Nan tukon. Ka hék geujak bak pesta gob rukon. Hana pri geumé kado, breueh, kaméng, manok, geuneuk tueng bala. Beuna aneuëk inong sampai geutaklek taleuek peurumoh, meunyoe lahé aneuëk agam jatoh taleuek. Lahé lah kembar. Payah tatanyong, kembarannya peue agam mandua? Ya, nyoe meunan mangat jaweueb. Lôn tanyong, neujaweueb idroe sigoe bèk lôn sabe. Dua boh aneuëk agam dan inong kembaran. Na kheun aneuëk agam? Hana jatoh. Karena geutaklek dengan aneuëk agam. Nyoe kana inong cit geupeureulée beu inong. Lagée haba bunoe geuneuk tueng bala mé kado, geuneuk peugah pesta beuraya that. Mudah-mudahan lagée nyan. Berikutnya, sebelum kita masuk kepada majlis, pertanyaannya. Abu, nama saya Marhaban, Cucun. Pertanyaannya, apakah untuk mencetak kader ulama harus menuntut ilmu di dayah Salafiyah? Apakah di pesantren modern juga dapat menjadikan generasi yang menjadi ulama? Mencetak ulama, na mesti di pesantren kolot. Ai, atra kamoe kan kolot ipeugah lé ureuëng. Maka lôn peugah sikula, na mana ahli, soe tunyok jaroe kheun kolot lom. Profesor Kaceh. Jameun lhée siploh thon nyang ka likot, pernah beungéh lôn, pakon hinoe bak sumber kapreh na 10 thon ukeue akan ceh profesor di dayah Kaceh, kebetulan meulintée lôn. Ha, neu. Hei, pike lôn. Jameun ilôn lôn piôh sikula lé beuet. Trok lôn lam beuet kai peugah pendidikan kolot hai meujakrong. Phon tajak beuet meutangen tangen tapak, silop Jepang. Óh dudoe kana itangen. Óh dudoe kana Honda, akhé-akhé kana moto lom. Hai pike lé ureuëng. Ha, maka lôn lôn ék moto gét sabe, nak bék neupike lé droeneuh beutapajoh péng rakyat barô na tabloe moto. Lexus hana lom na, ya, Ceh. Nyang keuh model teungku inoe. Dan kon péng dayah nyang meuntén pike hana gaji ya bu, tapi péng dayah geucok. Hana. Meulumat dan péng nyoe. Watée Abon pimpinan, lôn mat péng. Watée lôn pimpinan, ureuëng laén bendahara. Bilék lheueh dari peuet tingkat ka limong tingkat. Dan geuamanah lé Abon bak lôn, ikah meunyoe ka peureulée ék moto, beusanteuk ngon camat mantong. Han geubi rendah. Tapi ka ngon gubernur lheueh lôn kah? Jadi, nyoe sebagai solusi ureuëng bri tem jok aneuëk bak beuet. Ureuëng beuet ka na moto, ureuëng beuet ka na Honda, dayah amanah Abon jameun santeut bangunan keudè kecamatan. Keudè kecamatan ka dua tingkat, dayah dua tingkat. Tapi lheueh lom Mesjid Raya jinoe limong tingkat, keudè gohlom na limong tingkat. Lhée barô na. Nyan pih ka rara rubah. Jadi, yang namanya ulama, orang yang mempunyai ilmu di mana saja. Asai na ilmu. Masa Rasulullah pane na hana pesantren. Masa Rasulullah, ahlus sufah 600, 400. Dua pendapat. Makna sufah teuramong. Pat geuéh, nyan keuh lam meuseujid Madinah. Meuseujid Madinah ka meuseujid jinoe, Teungku. Tanoh. Bintéh teupeu keuruma. Bubong pih hana geubleuet, itanyoe tableuet kan? Ôn u, ôn u peue ôn u? Tableuet jih hana itiek aju meunan, karena jareueng ujeuen. Nyan hinan geuéh. Peue atra geubeuet, preh treun wahyu. Bak treun Jibrail geusampaikan wahyu ataupun nyang langsong nyang kheun hadis kudusi, geuhôi ahlu sufah bunoe lé Nabi geupeurunoe, geuajarkan. Dudoe barô na pesantren. Oh, lheueh na salafiyah, kana salafi dan modern. Modern, terpadu phon bilangsa. Watée pimpinan alumni dayah na beugét. Jumala Amal, Abi Daud, rakan lôn nyang pimpin alumni dayah Blang Bladeh na beugét. Óh dudoe ka dipimpin dayah terpadu lé ureuëng sikula, na beugét Quran. Hana lé beuet kitab. Jadi, intinya dayah terpadu sekolah. Meunyoe hana geupeubuet kitab, nyan hai teubiet kader ulama. Antik. Maka almarhum Abon, salah satu amanah beliau, nyang keujeuet lôn, lôn peugét kuliah, lôn peugét sikula lam dayah, Abon geuyue Abon Danjongan duek di kantô KUA 8 thon maté dayah. Lôn tanyong, soe peunteng dayah ngon kantô? Jeuet maté dayah geujak duek Abon Danjongan di kantô KUA Samalanga 8 thon. Beungéh Abon peurtanyaan lôn nyan. Tapi hana saksi nyang ngeunah lôn that. Dua lôn, Abon bèe moto, lôn toke sampéng. Bendahara dayah. Nyan hana geuba lôn, hana péng nyang meubloe bahan pembangunan dayah. Lôn duek sampéng. Nyan peuduek jaroe ateueh pintoe. Keumudian tanyoe duek sampéng kan. Moto Chevrolet, gohlom na moto gét watée nyan. Dan adak Chevrolet, moto Abon jareueng ureuëng ék, baru Abon watée nyan. Abu Lateuk nyang kana moto padum droe sagai. Peue kah kheun, ukeue payah tapike keupala kantô urusan agama alumni dayah. Meuhan sabe dawa. Di kantô ipeuteubiet peuraturan watée ka buleuen Ramadhan jakeuet fitrah ngon péng. Di teungku gampông ngon breueh. Di kantô taleuek lhée jatoh saboh. Di teungku gampông taleuek lhée jatoh lhée. Di kantô jak u haji jeuet mabit di Mina Jadid. Teungku gampông Mina Kadim. Geumeuratoh laju. Masalah-masalah yang sering terjadi perbedaan antara kepala kantor urusan agama dengan teungku-teungku di kampung. Kalimat Abon, peue ikah, ukeue payah tapike kepala kantor urusan agama alumni dayah. Lôn jeuet keu mujtahid watée nyan. Tapi kon mujtahid mutlak, lôn ijtihad pada kalimat Abon na nyang teusirat. Bunoe nyang teusurat kepalakan tugu alumni dayah nyang teusirat ka didik awak nyoe beujeuet keu sarjana, beujeuet sah buet keu kepala kantô sikureueng-kureueng jih. Nyan keuh peugah sikula. Padahai lôn alumni-alumni awai jak sikula hareuem bak Abon. Hareuem nyan na makna nyang teusirat cit, yaitu IAIN watée nyan dosen lulusan Mesir Wahabi. Meunyoe hana geupeuhareuem, lôn ilée jak. Lôn ilée jak sikula. Hai kupike lôn dayah. Tawoe taseumeubeuet lom, gaji tampat. Ya? Karena keluarga lôn di gampông intelek. Intelek gampông. Agama na, umum na. Teuma watée nyan hana SS lom, es batu sagai nyang na. Guru agama mandum. Watée lôn ka glah 7, geukheun lé keluarga di gampông, ka seb nyan ka beuet, ka jak sikula, ka eu apa, ka eu nek, ka eu mandum geutanyoe ureuëng nyang ka intelek. Keuneuk plueng. Tiga ngon Teungku Razali Muhammad Syam. Nan deungoe Kanwil, Ketua MPU, saboh kama kamoe Mudi. 5A, limong binéh jalan keudeh, ka hana lé bilék nyang gai lheueh. Gobnyan até geubloe, ilôn meugunci bak ayah lôn, bak Walid. Ka puwoe surat idin teungku ilée barô jeuet. Ha keuh, meupisah kamoe dua. Tapi lam keuhidupan seuhari-hari hebat lôn. Hai keupala kantô kon moto kantô. Rumoh, rumoh kantô. Serba kantô lah, aneuk-aneuk, aneuk kantô. Jadi, yang namanya ulama adalah yang mempunyai ilmu di mana saja. Jeuet lôn cok saboh hadis. Nak kuat. Tapi nyoe hana salah. Nyang lôn peugah bèk tacok huköm bak ayat dan hadis, nyan huköm hanjeuet, huköm lam kitab. Ayat dan hadis keubah mantong. Khudhil ilma walau kana fi famil, fahmi pu fami? Walau kana fi famil bahaim. Yang namanya ilmu silakan ambil, walau ilmu itu keluar daripada mulut binatang. Nah, itu. Asai jeuet marit. Tapi yang dipeugah lé asai nyan bah ilmiah cok. Jadi, tidak mesti di dayah salafiyah, memang nyang bèk salafi. Salafiyah hana meucé. Bak jalan, bak keudè kupi, na ureueng peugah ileumèe tapi di jalur yang benar, silakan ambil. Demikian amanah daripada Nabi. Pertanyaan berikutnya, bagaimanakah hukum wakaf uang atau istilah sekarang wakaf produktif? Kemudian, pertanyaan berikutnya, Bu. Peue huköm tapeubloe kitab nyang jibi keu dayah dan péng hareuga kitab nyan tapakèk untuk keumaslahatan dayah? Dan yang terakhir, peue huköm takheun warahmatullah sesudah geukheun Al-Fatihah oleh Teungku Imum? Terima kasih. Peue huköm wakaf péng? Jikheun wakaf produktif. Menurut lamatan Dikri, syarat benda nyang tawakaf 'oh tacok manfaat kekal in. Péng. Kiban tapakèk péng? Tagusok-gusok, tasetrika, takeubah, tangieng-ngieng. Kon, kan? Tameubloe. Watèe tameubloe, ho ka péng nyan? Ka icok lé ureueng meukat. Abéh, in, kon meu-ueh pih. Abéh. Hanjeuet. Na solusi. Jeuet. Sidroe ureueng na péng, geutanyoe peureulèe tanoh untuk tapeugöt dayah dan sebagainya. Nyan bèk langsung geuwakaf péng. Péng geutitip. bak pimpinan dayah nyang mita sumbangan geuwakilah atau geuizin untuk bloe tanoh 10 meter atas nama gobnyan, kemudian wakaf atas nama gobnyan. Panyang buet. Jadi nyang hanjeuet langsung péng sebagai mauquf benda yang diwakafkan. Solusi lagée janji kan, kan ka lheueh lôn peugah kaedah likulli syai'in solusiun. Ada jalan keluar. Jalan keluar kiban cara ureuëng tem jok péng bék han tatueng, bék saleh, kan saleh bangai. Pimpinan dayah, surah Abu malam baroesa hanjeuet wakaf péng, hana kutueng bék. Asai ka meudieng neuraba aju. Cuma neupeurunoe. Neuizin phon lôn bloe tanoh, neuizin lôn wakaf keu droen, ateueh nama droen. Leubeh mangat lakée izin daripada wakilah. Nyoe hati-hati, meunyoe wakilah leutak syarat. Hana-hana cit syarat, han sah wakilah lagée contoh. Nyoe contoh mantong neupeubuet lagée galak droen. Karena keureubeuen keulompok peue? Arisan. Tujoh droe sapoe leumo, treun péng 2 juta, iteungoh sapoe. Hana wakilah, hana sapeue. Tukang peusapat péng nyan jak bloe leumo, leumo jih. Oh, isi keureubeuen, keureubeuen jih, tanyoe hah bardok. Hanjeuet nyan, payah meurunoe ilée. Kiban cara, keureubeuen nyang tajok péng bak sidroe ureuëng jak bloe leumo, geusie, geubagi, beurhot keu geutanyoe. Meunyoe bak lôn, wakilah jeuet, tapi hanjeuet sigoe gus. Wakilah bloe, wakilah sie, wakilah bagi nyang hanjeuet. Nyoe izin jeuet. Leubeh luwah izin. Nyoe péng lôn 2 juta 600, lôn izin neubloe leumo keu lôn untuk keureubeuen, neusie, neubagi. Selesai masalah. Tapi biar hana geusebut nan tu. Jok nan-nan nyan secara mendetil jih lagée nyan. Kitab bantuan nai wakaf? Hana. Tameudoa tibée. Ureuëng jok beubangai bék wakaf. Nyoe ka wakaf jok bloe. Kitab hana peureulée. Tanyoe pimpinan ka na kitab. Tabeuet uroe jih. Keu aneuk murit nyoe tabagi tanggong. Murit thon peurtama tamong na 400. Ijok kitab 20 droe. Karu mantong meunyoe tabagi. Peubloe peugah bilék. Peubloe bayeue listrik. Ho-ho nyang keubutuhan. Nyang bék meunyoe diwakaf. Meunyoe wakaf la tuba' wa la tuhab wa la turas. Yang namanya wakaf tidak boleh dijual, tidak boleh hibah, tidak boleh diwarisi. Lôn tuléh han teutuléh ya. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bukan rulé. Na kalimat nyang ka geuboh, ata ka geuboh nyan ureuëng hana muphom, maka ikheun hanjeuet warahmatullah. Warahmatullah bak saleuem mantong. Waalaikumsalam warahmatullah. Meunyoe bak lôn, Al-Fatihah warahmatullah. Ho alaihim ka geuboh. Tho alaihim ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah. Tho nyang geuratoh lé Teungku Mukminat. Warahmatullah, di sampéng geuhnyan geukheun Al-Fatihah, nyang ka geuboh amé lom, "Iqra'ul Fatihah." Ka baca Fatihah siat mandum. Keu ureuëng nyang ka lheueh lôn seubot nan bunoe, taseuôt, "Warahmatullah," ilée keu ureuëng nyan lom gohlom baca Fatihah. Cuma baik panyang-panyang that. Lam bahasa Arab le that geuboh tu. "Warahmatullah alaihim." Rahmat Allah keu ureuëng nyang geuseubot lé imum bunoe ila hadratin. Terhadap sahabat al dan ahli tarekat, ahli silsilah. Hana itu ho ujong, maka keupeue jak kheun murah. Jeuet meunyoe bak lôn, irong terserah bak droe maséng-maséng. Neukheun jeuet hana pih jeuet. Ka beureh. Baik, berikutnya kita kembalikan kepada jemaah di sini untuk ada yang bertanya, dipersilakan. Silakan. Mikrofon mohon diberikan kepada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia, mulia, kemudian, dan yang lain, teman-teman, dan langsung kedua, nan lôn Muhammad Nasir. Selama umur pribadi, masalah, lôn selama udép, lôn teubayang hana pernah khusyuk. Hana pernah khusyuk, menurut lôn, peugah, bayang nyoe beukhusyuk. Nyata lôn alami hana pernah khusyuk. Peue kiat-kiat ataupun kira-kira, bayang nyoe atau bayang khusyuk. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dipersilakan juga kepada kaum muslimah di belakang, ya, yang ingin bertanya. Mohon disebutkan nama, asal, dan pertanyaan singkat, padat, dan jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rosmiati, penyuluh agama Islam, Agama Kota Banda Aceh. Yang mulia Abu, izin bertanya, Abu. Ya. Pertanyaan lôn tuan, awal bulan dalam tahun Hijriah adalah bulan Muharram dan ditutup dengan bulan Zulhijjah. Pertanyaannya, mengapa buku amalan kita diganti pada malam nisfu Sya'ban menurut banyak riwayat yang sering kita dengarkan, dan bukan pada 1 Muharram? Itu pertanyaannya, Bu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh satu lagi untuk kaum muslimah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Perkenalkan, nama saya Putri Sukmasari. Saya berasal dari Kota Banda Aceh. Beserta saya alumni Banat Budi Mesra. Yang mulia, yang ingin saya tanyakan, di awal tahun Hijriah, banyak kita lihat tentang ajaran membungkus putih sebagai sebuah tafaul. Apakah ajaran ini benar dan ada dasarnya dalam agama kita? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa ya? Terima kasih. Khusyuk dalam seumayang kon syarat, kon rukun, kon bateue. Cuma sunat. Seulama udeb taseumayang hana khusyuk, mudah-mudahan sah, geuteurimong nyan urusan Allah. Di mana? Karena urusan teurimong hana teupeu tanyoe. Lagèe ureueng jak haji, tadoakan beumabrur, makbul, la ilma lana. Salah satu yang akan likulli syai'in lahu solution. Solusi mangat hasil khusyuk, tadabbur, mengingat makna yang kita baca. Oh, hana jeuet. Nyang keu, nyang hormat. Hana jeuet. Alhamdulillahirabbil alamin. Kuat. Jadi fokus kepada makna kalimat yang geutanyoe baca. Subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal a'la, sami'allahu liman hamidah, rabbighfirli warhamni, attahiyatu lillah. Meunyoe gadoh fokus taingat makna, hana terlintas pikiran ho laén. Nyan lucu. Nyoe tapribadi. Hana meupat aneuk kunci Honda. Dalam pengajian pernah lôn teumeung syaitan jirabe geutanyoe, jipeurusak seumayang, walaupun meurumpok aneuk gunci Honda. Ulôn tuan tes. Gohlom habéh Fatihah rakaat pertama, ka lompat aneuk gunci Honda. Nyan ban. Jadi, meunyoe na gadôh barangkapeue rumoh, nah, silakan seumayang dua rakaat. Syaitan jipeuleumah laju, asai penting seumayang bèk paih beurusak. Awai bulan Hijriah 1 Muharram, pakon keulebihan keudeh bak nisfu Sya'ban. Ayat Quran, "Fihi yufraqu kullu amrin hakimin wa yubra." Ada khususiat di malam nisfu Sya'ban. Malam nyan malam tôb buku. Tôb buku likot peuhah buku barô. Maka geuyue puasa, geuyue beuet Yasin lhèe goe trok, geuyue baca doa. Nyang lam doa nyan lagèe nyan geutuléh, "Ya Allah, meunyoe lôn meutuléh bak Lauh Mahfuz hana gèt, neutuka beugèt." Nyan antara laén, hana jeuet lôn hafai, karena doa nyan ulôn hana lôn hafai, meunyoe peureulèe lôn baca mantong. Peue tahafai habéh watèe-watèe mantong. Lôn that peue taingat. Lagèe meunoe ju, didikan sabon keu lôn kon untuk hafai-hafai doa. Maka doa lôn paneuk, nyan lôn meudoa inoe paneuk that, maka lôn jok keu ureueng laén, panyang ék 500 na padum boh tarekat. Jadi, jawaban jih, khususiat nyang geubri lé Allah bukan di 1 Muharram, bak 15 Sya'ban, nyan na lom bak Ramadan, na lom bak buleuen-buleuen laén, na buleuen pajoh-pajoh, yaitu Rabiul Awal, nyang buleuen pajoh-pajoh. Tentang ajaran minum susu putih di awal Muharram, la ilma lana, lôn hana muphom pas, kon pas Partai Adil Sejahtera. Hana jeuet lôn jaweueb meunan doa. Meunyoe na neurumpok lam kitab dan ureueng peugah keu droeneuh, ureueng nyang bisa neupeucaya dalam bidang agama, silakan beramal. Demikian. Alhamdulillah. Hadirin dan hadirat, terima kasih banyak Abu di atas uraian yang disampaikan di malam ini. Moga-moga dengan semangat dari tahun baru Islam ini, tahun Muharram, ilmu yang diberikan kepada kita untuk mudah kita amalkan. Dan kami menerima banyak pertanyaan yang melalui WA, namun mengingat waktu yang sudah larut, insya Allah kita akan hadir kembali Isra berikutnya, yaitu pada bulan Juni nanti, pada tanggal 18 Juli tahun 2025 Miladiah. Dan berkenan untuk menutup majlis ini, untuk dapat baca doa kepada Yang Berbahagia Wali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم افتح علينا أبواب العلوم والفهوم وانشر علينا من خزائن علمك يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين واهدنا إلى صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا ما قضيت لنا من أمر فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hadirin dan hadirat, dengan membaca doa tadi, maka berakhir juga acara kita jemaah yang ini, dan kita tutup dengan salawat bersama. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. الله إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة. إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة. Oh,